Hwnkhe tabuk khe nukma khna piyaj bai ko mo chalainai naio chwng tabuk horo nukma khna. Ai baba, ei, yang nahala do. Thoka baba. Thoka hindi. Thoka. Thoka. Sal paithak drop nukma khna. Mo bai songwi phunuknai nongno nai tongdi sin video no puila sin paithak jora do. Khe kuyang kotor nugwi mankha na mangso. Hello friends song, hain hai lamsok piro tabuk bo horno hinmankha. Hwnkhe nugwi mankha na yang o ani baba. Ko tam, baba nwng tam cha saga do? Ha? Hwnkhe yang nugwi mankha norok. Yang khe motor bugini nugwi mankha na. Hwnkhe yang khe papor, baba papor chana mungjago hwnwi nai. Ko papor to hemen tini. Hwnkhe nugwi mankha na aboni logi logi nokno tini ko wok bahan bai ko tam nai ko sakum rok song chanai baba. Ei, yang nahala do. Thoka baba. Thoka hindi. Thoka. Thoka. Khe nai tongdi. Hwnkhe tabuk khe nukma khna piyaj bai ko mo chalainai naio chwng tabuk horo nukma khna. Hwnkhe norokno regular video phunukmaliya tamo hwnkha hwnkhe ani somoi rok kwrwi ba nogo khe samung rok jaimila aboni bagwi hwnkhe aswk phunukmaliya regular video hwnkhe aboni bagwi nakar sano. Hwnkhe khwnarokni simi to regular video khainai tongo ang. Hwnkhe nai tongdi chini video no puila simi paithak jora. Tor tabuk rwnai ko, tamo hwnai motor, ko, mo, kapor rwi tongo, mankha. Hwnkhe friends song norok khwnaini mankha na o background no o watwi ni khorang, hwnkhe current bo kwrwi aboni bagwi nai video bo clear wngliya, hwnkhe current thangmani phaiya kho, phaiya watwi ma khe bangwi tongo tini. Hwnkhe nai tongdi chini video no puila simi paithak jora. Saka. Kaila baba, thoka, thoka. Tu thoka baba yang nahal to. Tu thoka. Thoka. Hwnkhe tabuk khe go chabai lai kha. Hwnkhe tabuk ko mui songnani bagwi nai tiyar khainai. Tei nugwi mankha na friends song norok. Ko mangso kisi to himani wahan. Hwnkhe yang sakum rok bai songnai. Nugwi mankha na ang sakum rok bai khe jekunu jinis mui han hwnkhe thokjago. Tok bahan wngthung, wok bahan wngthung. Hwnkhe ang sakum rok bai mang chao bwla. Tei aboni bagwi sakum rok ko 30 taka ni pai twi bai kha. Bisingo aswk chanai rok kwrwi ba pressure kwbang mang. Hwnkhe wok bahan rok chanai kwrwi. Hwnkhe ajer no to phaio. Hwnkhe sakum rok kwtwi wngo hwnwi nai. Sakum rok chanai kha nai tongdi. Hwnkhe tabuk khe o fish khai tongo. O aswk fish kotor hwnkha hwnkhe mui thokya aboni bagwi hwnkhe fish chikon chikon no khaijago. Hwnkhe bazaro ko kwragwi rohordi hwnmani, kwragwi rohorna soiliya se hor bo wngkha bwla. Aboni bagwi hwnkhe watwi bo wai tongo, hwnkhe ang bo kisa doi tongkha ba. Hwnkhe kisa kwrak rohordi hwnmani rohorna soliya bo bai lerjagwi, hwnkhe ang bo ler hwnwi phaikha. Hwnkhe tabuk nogo fish khai tongkha nugwi mankha norok. Hwnkhe ang bupham rok bo aswk chajakya, tamo hwnkhe bupham rok wngkha aswk chai manjaya se. Hwnkhe bui khe baksa bupham se thokjak, ang khe bupham chai maya. Hwnkhe bahan kaham rok no thokjago ta. Aboni bahan kaham ang tophaikha. Bupham kom nakha ta. Hwnkhe aswk piece bo aswk kotor kotor khaiya ang, aswk piece kotor khai khe bo muiya bwla. Hwnkhe tabuk khe nugwi mankha na friends song ko hela baikha tabuk nugwi mankha na norok. Hwnkhe tabuk khe ko chakumra helek brana. Hwnkhe chakumra ko painani hwnkha hwnkhe ko nugwi mankha na kwchak kisa kwchak colour no khe paina nango, abo hwnkha hwnkhe kwtwi wngo. Hwnkhe ang khe chakumra paikha hwnkhe chwng bazar guri nagra o, tamo hwnkha hwnkhe baksa ko rasuya rok tongo, kormo lwlwk hai rok, abo hai rok aswk twiya bwla. Tamoni bagwi o kwchak rong kwchak wng tongkha, abo khe kwtwi wngo ta. Hwnkhe ang mo khe nugwi mankha na norok motamoti kwchak mo video wngwi se kwchak hai wng tongkho. Hwnkhe tabuk khe nugwi mankha na ko boksawi riwi se ko tabuk o kolwi naigrana nugwi mankha na. Hwnkhe kisa mui kolani khe kisa tola khe srapma hai wngkhe koldi. Aphuru wngkha hwnkhe tai thok kwthwng rok tai bahai wngya tamoni bagwi bo kisa tola srabwi kola nango. Hwnkhe nugwi mankha norok o chakumra bai wngkha hwnkhe mui kormo wngwi thaswng tongo. Wok bahan rok hwnkha hwnkhe chakumra rok bai chao ta. Ang aluk rok bai aswk chajakya, o tamhinai aluk rok bai hwnkhe ang kisa khapijakya, aboni bagwi chakumra bai mang chajago tok bahan rok jekheno paikha hwnkhe. Hwnkhe chakumra kwtwi bo wngwi tong bwla aboni bagwi hwnkhe tabuk nugwi mankha na chakumra to bwtwi riya ang. Bwtwi riyawi songo, baksa bwtwi riwi bwtwi phwrano. Ang khe bwtwi rijakya, hwnkhe haikheno hor nol nol khainai, haikhe mukhuni paio ta. Hwnkhe muino sob somoino kaham khe kola nango, hwnkhe hwnkhe mui sijak tei o datini moji ta bagwi. Hwnkhe mungkha nugwi mankha norok, omo pura aswk long video phunukmaliya.